Bo ta hole piská. Semper. Ey, bo tin rouge ku lipstick un rato, bo tin. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia. E retonan di un piskadó ta hopi. Nos a bin kombersá ku un bròder genana ku ta piskando pa basta aña, hopi eksperensia, hopi konosementu riba lamá. I nos kier a puntr'el ta kiko ta e retonan di mas grandi ku nan ta enfrentá, kiko ta e kosnan ku por kambia, kiko ta e konan ku por mehorá. Mi nòmber ta Gregory Pash. Mi ta un piskadó, mi ta bai doi lamanto di 2008, 2007 mi a kuminsá den e piskamentu i bida di lamá. Bon, e reto di mas grandi ta e lamá. E lamá kambia hopi, e ta e tin e ta hopi peligroso, e ta hopi koriente, e ta hasi hopi movishonnan straño i e piskamentu a bira hopi keto, hopi skars. Algu ta pasando hopi keto. Ya, den e dia aki nos ta hayando poko piská, pero. Piscamento bira algo hopi scars y e ta un trabou pa eherce hopi duro pa bo logra toch algo. Kico por miho pa yuda nos piscadónan? Ane den mi caso e ta bira dos den uno pasobra mi ta brinda e pueblo cu mi sa yuda cu pisca pasobra hopi bia mi sa regala mi pueblo pisca pero mi ta brinda servicio na mi pais pasobra mi ta traha cu turismo tur dia esque mi ta duna un servicio na mi pais. Pa nos turistanan ku ta bin bishitá nos lugá. Loke ku por mihó ta DTZ yuda nos ku por fasilitá ora ku nos buska nos ekiponan di lamá ku nos por haña nan mas rápido posibel. Esei ta algu ku sigur por mehorá. Antobra ya e belasting riba nos ko'i lamánan pasobra nos ta traha duru i nos ta pèrdè tin ora mas hopi ku nos ta gana. E hasi algo ke esei, pasobra nan a primintí ku bo por hasié den kria i mi ta kere kria i peska ta algo ku ta kombiná ku otro ku bo por bisa bo sa, hey, nos ta bai yuda e kunukeronan ku klabo ku kiko, e piskadónan ku nan hanzué ku nan kosnan. Ya, e vetsnan tambe lo ta algo ku ta yuda pa kria pis, kriadera di piská, pone nan mas serka ku por hasi mas uso di nan. Sí, esei tambe ta algo ku por yuda pa trese e kriadera di piská bèk ku por tres'el. Ya, mas seguridat riba lamá. Ke mende den sentido ta nos ke wak e warakostanan riba lamá ta hasi nan trabou tur dia. Mi no ke trapa ni mi siñor hende su tenchi, pero bo mester realístiko ku tin hopi kosnan iregularidat ku ta pasa ku bo ta bisa ku bo mester ta honesto tambe ku ey mi no por hasi e koki pasobra ku E no ta na su lugá pa mi hasiel pasobra e fo nan no tin lef, no tin wega, e fo ta algo serio ta pasa. Ya, ta hopi yamber i ta bo tin ku trese for e search and rescue. Pakiko boso no ta invest un poko sèn den djele ku por trese nan bèk pasobra e hendenan ki apesar di ku bo por wak bo por bisa bo por papia bon i malo i tur banda pero e hendenan ki a yuda tou hopi boto nan ta tra sali aktivá mesora ku mi eksperensia di mi añanan. Driba lamá, den wegi lamá, ya di mucho nos ta den lamá, pasobra nos mas lanta ku mi hendenan grandi den lamá, pero nan search and rescue ta algu ta hasi hopi falta i nos wara kostanan, nos mester di boso riba lamá, ke men nos no mester di boso den ofisina, kual ka pasa ku mi mes hopi bia ku mi ta yama bo pa bo duna mi un asistensia, bo ta bisa mi na mi dos ora, pasobra mi tin ku buska personalidat na kas, no, nos mester di bo riba lamá, bo mes ta mas lihé i bo trabou bo mester hasi normal manera bo hasi. Sí, i un un hiper tambe, un hiper tambe si por exigí esei pa tur boto. Esei ta, esei ta algo ku bo ta pone riba bo boto al momento ku e haya awa, ku ta un kaminda ke no awa no por yega, ku bo ta den un duna algo ta bai pasa òf e ba boto ta senka òf whatever, e ta manda un distress via satélite. Esei tambe lo ta algo pa bon i eigenlijk pa bin kunele i si por yuda e. Piskadónan ku ne ta hopi bon anto implementá un lei riba dje ku despues ku mi no haya bo kuné bo tin un problema di un konsekuensia di un but òf despues otro medidanan ku lo por ta un lès pa bo pasobra ku atrobe si bo no tine no por wòrdu lokalisá.